J'ai pensé à vous. J'ai pensé qu'il me fallait écrire cette lettre sur Bac. Car c'était la montagne aérienne des Partitas que j'avais sous les yeux, que j'entendais dans le silence. Une vue imprenable sur la vie victorieuse. Les roses grelottaient de joie. Le tremble exultait. Et les oiseaux. Ah, les frères oiseaux, ils se sont mis de la partie. Si vous voulez, non pas comprendre, mais voir la vie. La voir par les milliers de fenêtres ouvertes de votre sang, alors écoutez un air de Bach, quelque chose de pauvre, au piano. Il n'y a que cette pauvreté pour atteindre l'extrémité du ciel, là où tout verse en cataractes roses, bleues et vertes. Le ciel est un torrent qui se jette dans l'amour de Dieu. Bach compte les reflets, les étonnements, les pointes de feu sur ce torrent qui coule dans l'infini ouvert d'un cœur absolu. Non, pas absolu, dément. Un cœur dément où chute à chaque instant toute la création. Nous sommes les éléments d'une chanson sans âge. La main du tremble est donatrice de minuscules lumières. La petite monnaie d'or de l'Éternel tombe en même temps que nous dans l'abîme qui la façonne et aussitôt la reprend. Rien ne tient en place. Rien n'occupe la même forme pour toujours. S'il y a un Dieu, alors c'est un joueur. N'en doutons pas. Il assemble, puis il sépare. Il élève, puis il brise. Il joue. Monte des châteaux d'atomes enluminés, ce que nous appelons nos âmes. Et puis il passe en coup de vent, éteint toutes les lumières, reprend les atomes, les briques, les soupirs, les réassemble autrement ailleurs, sous la forme toujours passagère d'un palais, d'une cascade ou d'un éclat de rire. Car le rire est un château monté dans les airs par des anges maçons qui travaillent très vite. En une seconde, c'est fini. Le rire aux mille pièces d'eau, aux jardins intérieurs et aux chambres secrètes s'effondre à peine construit. Mais Dieu, que c'était beau! Fonctionnaire de mairie, écrivain, punk, magistrat, cantonnier, nous ne sommes que des constructions éphémères et le bruit de nos rires, c'est l'instant de notre effondrement. Bach le dit, et la vie dit pareil, et les deux ne font qu'un. Nous sommes les éléments d'une chanson sans âge. Le début d'un air, juste son début, et un sourire m'ouvre l'âme. J'accepte tout, aussi bien de mourir que de vivre. C'est vivre qui est le plus dur, n'est-ce pas ?